Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Gaan lanti regering u Saanan tja ko a fesi ta piki di libi makandi taa bigi u feeda 3 daka u december, nöö di lockdown toona biya go a 11 yuu ndeti. Hën de kai taa bigi u 11 yuu ndeti te ku 5 yuu gani yakanda nöö sëmbë ná musu dë a sitaati. 5 yuu gani yakanda te ku 11 yuu ndeti nöö i sa dë a sitaati u du soni fii di i abi u du. A Gaan Saba fö dë wooko 2 daka u december di pasa dë nöö de sindo faan regering ku dee sëmbë u di horecasector, bar, dancing, ku dee sowtu pei kamian dë, ku di vereniging di ta luku soni u dee bedrijf a Saanan, nöö sö de sindo faan seeka di pisi soni aki. Buta a pampia taa di lockdown ta bigi, bigi u 3 december, a o dë 11 yuu a ndeti. Sö gaan lanti ta piki köndë. Di 10 piisenti di dee sëmbë dee ta kisi gaan möni a di köndë aki bi ta paka extra u belasting a di yaa aki, nöö gaan lanti piki taa de o puu ën. Di soni aki bi bigi a di januari u di yaa di pasa aki te ku december u di yaa aki a bi o waka. Bigi u 1 daka u januari u di nyunyun yaa di o ko, nöö di soni aki o kumutu. Sö gaan lanti ta piki köndë taa dee sëmbë dë nöö de o fii wan piki lekti baka a dee buuku saku u di a dë sö taa di extra belastingmöni di de bi ta paka, nöö gaan lanti o puu ën. Sö de sikifi buta a di akkoord, hën da di pampia di de mei ku di tripartiet overleg u di overeenkomst di de seeka buta. Wan infanteriebataljon, hën de kai taa wan kulu sodati u Saanan, wan lo sodati nöö de go a Faansi köndë go tei lei, de go oefen a dee Faansi matu. A makandi ku dee Faansi sodati nöö dee sodati u Saanan go tei di lei aki, a nango aba wan lo officieren. Dee sëmbë aki go lei unfa de musu overleef, unfa de musu feti a matu u hoi dee seei a libi en bescherm di köndë u de. Sö gaan lanti ta piki taa dee sodati aki di go tei di lei a Faansi köndë nöö soni u de waka bunu. Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.